je suis juste à côté, donc ça paraissait pour moi une évidence. Alors en fait c'est parce que je vais faire le Paris au Hermès dans 15 jours avec Sultane et a priori Creta ou peut-être Chaco. Et voilà, donc Sultane n'avait pas sauté depuis Bordeaux, ça faisait vraiment trop long pour elle sans concours pour aller faire ce Paris qui est quand même un petit peu spécial au niveau de la configuration. Donc voilà pourquoi on est là ce week-end. Bonne organisation, bonne piste, bon programme. Soleil, ville étudiante. Faire une performance correcte dans le Grand Prix, c'est-à-dire s'approcher du podium. Là, non, j'ai Colita qui reprend, elle a fait le 1 étoile. Et après, là, le cheval que je viens de passer dans l'épreuve, il est encore un peu en formation, mais sur des épreuves à 1,50 m. Alors mon objectif à la base, c'est de faire sauter les chevaux en indoor, les défraîchir, qu'ils soient un petit peu moins frais dans 15 jours. Et tant qu'à faire, partir avec un petit flot. Alors, montagne dans les Pyrénées, puisque j'aime beaucoup le soleil, mais j'aime horreur de la mer. Je supporte pas me baigner, donc je vais me prendre la montagne. Plutôt montagne, mais pas dans les Pyrénées. Où ça alors ? Dans les Alpes.